Sorry yɛn wara diaal walɛ mɛ cɛ lɛ bɛ late. Nɛ ti kɔn tia li̱w. Mɔcɛ ŋa kɛ thɔm. Mɔcɛ ŋa kɛ thɔm. Walɛ mɛ kä nɛy. Ci dhɔra. Jɛn cia ni dhɔr cɛ bua pak. Jɛn cia ni dhɔr cɛ bua pak kɔ. Ci snow cɛ rɔɔdɛ jɔk ben kä kɔ. Kir na ni ma thuŋ gulät. Jɛ na let. Wo car kor biɛlä. Wo dhɔr tene yɛ. Bɛ dama snow la bɛjɛ. So jɛ. Dala jɛn tɛn ni. Kɔn ilɛ nɛ tɛn mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm. Mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm. Mar sɛ pal, mal ma di̱i̱t, mal ma gɔaa lɔŋ ni ama, mal ma di̱i̱t lɔŋ, mal ma gɔaa. Jɛn na nɛ dhɔr cɛ bua pak. So dal kɛ jɛ nɔ. Ɛmɛm nyɔk ɛn jɛ yɛ wä dhɔr cɛ bua pak. Cɛ wä snow. Kɔ jɛ lɔŋ ɔ kä kɔ kum ŋän ɛn cɛ rɔ kum kɛ kum mi. Mɛ kä ka tuak mi cɛ rɔ lɔ kum ni mɛ ci buan ɔ kä kɔ cɛ kɔy ɔ kä kɔ kä cɛ te snow. So jɛ nɔnɔ ba ni yin dial yin wä rɛ dial wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw, ba ni kun dial tia thin. Wä dee bi kä thɔŋ mi piny thɔŋ mi caba kɛ dakɛ, ca kɛ ŋa̱t jɛ kɛ ŋa̱r. Caba kɛ diɛn, cɛ gak kɛ wä wɛ ɛn jaŋ wɛ ŋuɔ̱n mi jɛ caba kɛ cɛ gak. But ca news kɔn bä ku lɛr. Bɛ lɛr ji̱ Jubɛ ku la mɛ ku yɛ warning ni cäŋ yɛn ji̱ Jubɛ. La jiɔkɛ yɛ wun ɛn Jubɛ dun mɔ. Cɛ mal. Kuɛ la kuɛ cɛrɛ mɛ. Mi jiɔkɛ mi juɔc kɛ ni yɛ guäth kuandun an tiathin gua mi thin tiathin juɔc kɛ ni yɛ thin. Ŋäc yɛn ni wä juɔc kɛn ni yɛ gua̱a̱k kuan tiathin. Ŋä kɔn ni jiɔk ni yɛ jɛ yɛ kɛ wä lo̱k ni wä ni nɛ yɛn ni bia kɔ bi yɛn ni nɔ. But cia kun ni rɛ kɛ wä ŋun tɔ ti pɛny. Ɛn walɛ mɛ ci na yiëë kä lori ni lori. Ci kɛ yiëë kä rɔɔdiɛn ci na yiëë. So kä lori. Bia kɔ ŋa̱c ɛ wä ji̱ dɔaar mi ci na yiëë nɔ. Ɛ wä duɔɔr cɛ thia̱k nɔ. So ci duɔɔr cɛ thia̱k. Bia ŋa̱c ni wä duɔɔr cɛ thia̱k nɔ cɛ di pɛny. Ci nɛy ti ŋuan kä yɛ. Bia ŋa̱c wä duɔɔr cɛ thia̱k kɛ yɛ. Ci na yiëë kä luri cäŋ mi yiëë mi tɔt cɛ yiëë mi di̱i̱t. Nɛn ci na rɔ kuɛc mac. Ithor nɛkɛ kuakɛ mɛkɛ kɛn balɛ wee ni diaal duac mac rɛy diaal balɛ wee kɛ ji̱ ay wun ci yiëth kɛ mem. Ŋäcnɛ news kɛ ti ŋɔw wä ŋäcnɛ ya good information ni about wä nɛ ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ thɔw ŋäcnɛ yɛ. But cia dɛ bi mislead yɛn why wä jiök kä media ni walɛ bi duun ti. A jɛn ko̱r puɔ̱nydɛ la jiök ɛn a kui̱ yɛn ɛ wä nɛ kɛn. Ɛ kɛn ji̱ kumɛ cäŋ a ko̱r mi di̱i̱t ba na jiök kui̱ yɛn. Ɛn ɔ tɛth thi̱n kä ji̱ kumɛ. So min diɛ lar yɛ yɛn ɛ dɛ kɔn in tiak kɛ Jubɛ. Ɛ raa la ŋäc yɛ wun ɛ nɛ la jui̱n ɛ cäŋ wun mi ti kɛ rial kɛl. A wun ɛ wɛ gaat. Mi tɛkɛ rial mi te ji̱. Wi̱i̱ gaat ku mi thilɛ ji̱n mi jiɛc kɛ ji̱ ɔkɛ nyuuri mänä ci Kuoth ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Wee ca i̱ dee jiö ji̱n ɛ jiɛc in ɛ kä thiec duɔ̱ɔ̱r. Ca i̱ dee mär jiö naath ɛ jiɛc in ɛ kä ji̱n thiec duɔ̱ɔ̱r cɛ dee gɔaa. Lakin mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱r, my brother, my friend. Mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ gaat. Nyi maar kä dee maar. Mi ti kɛ duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ gaat kä Jubɛ. Mi tɛkɛ mi tëë ji̱. Koni gaat wi̱i̱ kɛ kä Jubɛ. Mi thilɛ mi tëë ji̱. Ca i̱ dee ben. Koni a diaal ti diɛn ciɛ kɛn. Ba yɛ dee ti kɔn in biarä kulɛ bee rɛ wan dan ta̱kɛ yuc kuɔk kuɔn ɛ wä ni ɛ bä gaat bä mɛ jɔr kɛ lel. Ɛ bä mɛ jɔr kɛ lel. Ɛ dee gaat kulɛ wuc. Ɛ run kɛnɛ muɔlɛ. Mi bi jiɛɛn gaat ku kɛl cɛ gɔaa ŋuan mɛ jiök ji̱ kärɔadu. Mɔn ci ku cop ni kä luri cɛ thieen ɛ luri mɔ. Mi cian ya yɔr kä kɛl kä luri. Yɔr rɛwdɛ bä mɔ rɛy Jubɛ. Mi cian ya yɔr kä kɛl kä luri. A jɛn wä ni rɛy la bä kɛ nyaŋ la thɛp lec kɛl. Mi ya yɔr kä kɛl kä luri. Kɔrɛ bun ni nɛ jɛ luri. Ɛn dɔk kɛl mɔ yɔ ci wiɛ kä luri mɔ. A dɔŋ a bɛ cuɔ̱ŋ mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Kɔrɛ bu dɔk kɛl mɔ bɛ cuɔ̱ŋ. Cakɔ canɛ duuthin. Yɛn ji̱ Jubɛ canɛ duuthin. Ŋäc yɛn wä dɔŋ ɛ jiök cɛ jiök. Kɔ mi li̱w na thi̱n cuɔrɛ bu dee mɔŋ. Mi li̱w na thi̱n cuɔrɛ jɛ guiy cärɛ mɔŋ cɛ mɔŋ. Kɔ mi näk na. Mi näk na cɛ mɔŋ. Jɛn go̱o̱r diɛ lar jiɛn mi näk na cɛ mɔŋ. So bia guic bia ŋa̱cni wä dɔ̱ŋ a mɔŋ. But mi näk na cɛ mɔŋ rɛy tëëk kɛɛliw. So mɛn tha̱a̱ŋ kula bä jɛ kɛ la bä ruac ni kɔn. Ruac ni kɔ lɔrä ëë na la nuŋ ni yɛn ni news ti kɔn te rɛy ni thɔŋ mi ti ŋa̱c cɛ go̱o̱r tuɔɔk. A jɛn ɛ kualɛ kɔ jiɛn ɛ wal gaar wun thar Jubɛ ba clean. Muɔ̱n jɛ ku cup ni ɛ rɛy Jubɛ mɔ. Kɔ luri kɛnɛ Jubɛ. It's just a couple of minutes, a 45 minutes kɛ 30 minutes bi bɛ rɛy Jubɛ. So cɛ ŋan. That means cɛ cup rɛy Jubɛ ɛn duɔɔr. So according to the news kɔ lar kɛ piny wunɛ mɛ ca bi dɔ dhol nuɔrä mi ci lɔcɛ mi jiɛk lɔcɛ ka nuɔrä jiɛk lɔcɛ. Jiɔk kɛ ja̱a̱ŋ nɛ dhɔrɛ mɛ ca dee mɛ ruëë yɛ nuɔrä. Ci nuɔrä dee mɛ ruëë kä South Sudan ci dee mɛ nuɔrä nuɔrä bi nuɔrä ruëë. Ci kulɛ ɣɔn la nyi la nɛ tɛr nɛ ko̱r kɛ yɛ kɛɛlɛ wä nɛ ko̱r kɛ yɛ kɛɛlɛ. Ɛ wä nɛ inɛ ko̱r nhiam ko̱r kɛ yɛ kɛɛlɛ. Ɛ la bo li̱w nɛ kɛ yɛ kɛɛlɛ la bo kɔ li̱w nɛ la parties ni thil dhɔr thil dhɔr mi tɛr nɛ inɛ yɛ kä. La bo tɛr nɛ inɛ yɛ kuth yɛn ja̱a̱ŋ. La cuɔr kɛ duay mac. Jɛn te mac kä luri ɛ tha̱a̱ da̱th ɛnɔ. But the good news ba bikɛ jɔɔc ni walɛ. But news i̱ ben kä ŋä ca but kɛ dhɔl nuɔ̱ɔ̱r ti lɔ jiɛn jiɛ. Kɛ jiök kɛ yɛn ɛ yɛn nɛy ti cia dɛm rɛ kuɔm kä cia dɛm rɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱r kä cia la naath yɛn nuɔ̱ɔ̱r. Kä tekɛ kɛ kɛɛl. Kä jɛ rɔl ɛ kɔn tɔr wänä kɛ nhiam ko̱o̱r. Wän tenä kɛ nhiam ko̱o̱r. Lakin mi nhɔakä jɛ rɔl ɛ kɔn cɛ kɛ wur yal ɛ Makal Kuɔl. Mi nhɔakä jɛ Makal mɛn mɛ kueth jɛ mɛ cɛ kɛ liŋ ɛ nyin kɛ diaal. Mi nhɔakä Makal. Ɛ ɣöö ca lar cɛ dhɔl jiökɛ piny ɛ jɛn mi cɛ dhɔl jiökɛ piny inɛnɛ yɛn. La riɛt ɛ thum mɛny nɛ kun mi ko̱r dit mi wi̱i̱ ko̱r rom riɛt ɛ thum mɛny nɛ kun. Riɛt ŋa̱c kua biakä riɛt thi̱n. Ca ku liŋ ɛ dhɔl kɛ thum wär mi di̱i̱t. Yɛn ɛ gɔaa kä ji̱n ɛ Makal Kuɔl nɔn ci lɛl ɔ nhɔk nɛy kä ji̱n. Ji̱n Makal. Makal Kuɔl nɔn nhɔk nɛy kä ji̱ lɔŋ. Ɛ ji̱n wun wärä mi gɔaa mi ca kɔ nhɔk ni ci lar ɔ mi ko ca lar ŋä ram mi gɔaa mi thiec yɛn. Ram mi gɔaa mi gɔaa mi gɔaa mi thiec yɛn ci marä yɛn. Ram mi tene ji̱ kɛɛl ɛ wänä kä amaliat. Mä mɛ kuäär bä mi yɛ kɛ ji̱ cɛ lar ni cɛ bä Makal cɛ bä juɔ̱n ɛnɛ. Yɛn thum mɛny nɛ kun la tiɛt ɛ kɔrɛ kɛ luc kɔrɛ kɛ luc gan mɔrä kun. Luɔc kɛ luɔc kɛ gueth ŋä yɛn ɛ. Daa mi nɔnɔ mi ca lar kɛn gar ti kɔn ti dɔɔr kɛn jɛn ɛ ca kɔn lar ko̱r ɛ jol ɛ dan ɛ cäŋ ɛ dan. Ka däŋ kulɛ jiäk kä Makal. Makal ca wä bi gaak kɛ ji̱. Ciɛŋ in dɛŋ cɛ bi gaak kɛ ji̱. Cɛ bi gaak kɛ ji̱. So ŋän nä wä la ŋa̱c ni wä nɛ nɛ ji̱n kui̱ wä ji̱n wäär. Kä mi ciɛ ŋa̱c ji̱n wäär yɛn jɔrɔl ti kɔn tiak amaliat mi ciɛ ŋa̱c yɛn wäär ji̱n Makal ciɛ ŋa̱c. Kä dɔ̱ŋ bi pul ja̱ŋ a nyɔk ŋäc. Kɛ mi ci ŋa̱c ji̱n Makal la bi pul ja̱ŋ bɛ mier bä. Mi wä pul ja̱ŋ a nyɔk mier bä a jɛ la go̱r kɔn. Ciɛ wä derɛ ku ben kui̱da kä kɛɛl bä la la ki la rɛ duŋ mandɛ ɛn thɔŋɔ. La rɛ duŋ mandɛ. Ca gak kɛ yɛ. Yɛ la rɛ duŋ mandɛ cieŋ ni ŋa̱r te kä Jubɛ. Lɛr kɛ duŋ mandɛ kɛn. Cieŋ mɛ la gak la gak rɛ Jubɛ ti tɛn ni ti ni kɛn Jubɛ. Ti te kɛɛl kɛ kumɛ. Ti lät ti te ku dhi̱i̱rä. La jiäk ni ŋɔak kɛ. La jiäk ni kɛ ti ca mɛ jiäk ni kɛ. Jiɛn kuan thiëŋ nyan na yɔk rɛl kä malumat jiäk ni ciɛ jɛ jiäk ni rɛc. Nɛ rɛy dun. So ni wun nɛ kɔn tɛk rɛy di jiäk kuc. Kä tɛ nɛ ti kɔn. Tɛ nɛ naŋ kɛ nyin kɔn. Tɛ nɛ noŋ kɔn nyin kiɛn. So jiɛn dee lar yɛn yɛn nuɔrä lɔ jun ci la jiäk. Gatdan nɛ Makal Kuɔl. Kɛnɛ jɛ rɔl ti kɔn tɛ nhiam köör. Ca mi gɔaa ya cɛ kɛ. Banɛ jiön kɛ congratulation. Kɛn karä kɛ wä yɛn kua continue. Mi cia ŋa̱c yɛn nuɔrä kä jɛn go̱n ɛ yɛn. Yɛn jɔrɔ diaal mi cia ŋa̱c yɛn nuɔrä ɛ jɛn go̱r kɔn. So mi cia ben mäni yɛn dhɔl kɔl a naŋ kɛ. Cɛ wä la rin warɛ cɛ juc yɛn a ram tɛ cäp lɔaacdɛ. Mi a käpä kɛn ja̱a̱ŋ ca yɛ naŋ ca yɛ käpä kɛn tɛ̈t ca yɛ naŋ. Gɔaa ca wä ma bo̱r bä. Kɛ ko̱r mi ci ko̱r di̱t bä ma bo̱r mi ci ko̱r ci di̱t ci di̱t bä. Ka ma bo̱r yɛ wiee. Ma bo̱r dhɔl cɛ wiee cɛ ŋa̱c wä tɛ kui̱ mi jiee lakin kɛ wä thilɛ kua kacɛ jɔk cɛ la dhɔl bä cɛ dhɔl jiök kɔn. Ya ma ca nɔr kɔl ɔ wä cɛ gɔaa lakin yɛn kuacɛ guic. Nɔnɔ bä mi ci ma bo̱r dhɔl mi cɛ lar bä. Canɛ gɔw. Kuɛ ma bo̱r dhɔl nɛy ti kɔn tekɛ wuluny wanɛ nɛɛkɛ. Mi wa thuɔ̱k mäc nɛ kiɛn wa ŋä luɔ̱c nɛy ti kɔn tekɛ wuluny ŋa canɛ gɔw. So kɔn la cuɔm nɛnɛ kɛ kɛ wä yɛn mɛ lär yɛn ɛmɛ. Ɛmɛ gɔaa ɛn wä thuk mäc nɛ kun. Ŋa̱c guam yakɛ luɔc thi̱n ca gakɛ yɛn imɔɔr kɛ ŋäc nɛ yɛn gua̱a̱r nan tiath thi̱n yɛn dhɔl. Bia jɛ luɔc. Ciɛ ŋän ci lɔc tiɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ General Makal Kuɔl kɛnɛ General Kurin Cɔal ɛ Mabothɔl ci lɔc tiɛth kɛ yɛ ɛlɔ̱ŋ. Mi cia ŋa̱c ɣɔ̱ŋ ka nuɔ̱ɔ̱rä thuk kɛ lɔrä kä cɛ gɔaa. Kɛ cia ŋa̱c ka nuɔ̱ɔ̱rä thuk kɛ lɔrä kä cɛ gɔaa. Cakɔ bi jiön ni yɛ welcome back kui̱ ŋäcnɛ yɛ wänɛ nɛ tiak guäth mi jiɛ. Kä cakɔ yɛ bi kuën kä wänɛ nɛ yɛn cia ka̱c raar. Yɛn karɛ ka̱c raar ba ruacɛ kɛ dhɔl cärɛ mi cia kuën dhɔl ɔ. Ba ni jɛn tiak kɛ kɛɛl kä ruacɛ kɛ dhɔl. Jɛn diɛ lar yɛn yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣöö Makal kɛnɛ Mabothɔl, lar kɛ mi gɔaa kɛn, lɛr kɛ gɔaa, lɛr kɛ gɔaa lɔŋ. Te pek mandɛ la jɔɔc yɛ. So jɛn diɛ lar yɛn wärä. Na wä jɛ kä ji̱ nɔnɔ yɛn jɛ rɔ̱ ti kɔn cia piŋ Monday cia ka̱n. Cia nhɔk kɛ yɛ kä yɛn dhɔɔl ti kɔn cia garɛ cia kɛ liŋ bä. Ci nɛ nhɔk kɛ yɛ nɔnɔ. According kä motivation and awareness, ci nɛ nhɔk kɛ yɛ nɔnɔ, cia mi gɔaa cia ilɛn. Cia mi gɔaa cia ilɛn. Jɛ nɛ la lar kɛ, jɛ la lar kɛ wi̱c, kä jɛ lar kɛ wi̱c dhɔriɛn. Mɛ cɛ i̱ miɛr kui̱ gua̱n jiɛnä, cɛ i̱ miɛr. Bi la car kɛ wä ciënda. Bi car kɛ wä gaat dämaar, car kɛ wä gaat maar. Jɛ la go̱n ɛ yɛ nɔnɔ. So thin ɛ mec kɛlɛ kɛ yɛ mal mi di̱i̱t lɔŋ ya lɔ mal mi gɔaa lɔŋ, mal mi di̱i̱t lɔŋ kɛ South Dakota. Nɔnɔ, nhɔk nɛ kɛ yɛ. Yɛn gaat marä kɔ diaal. Ɛmɛn gaat tɔ kä ciöt ci lat tɔ. Cia mi gɔaa cia ilɛ. Ɛn ɣöö cia gaat cia kɛ nyuɔth wun ɛnɛ. Thuk mac du bier yɛn. Ɛ kɛn bak lɛ kɛ ni yɛn nuɔ̱ɔ̱r lɔ jun ci jiɛk. Kɛ dak kɛ tha̱a̱ŋ dämanä bɔn kɛ kui̱ mi. Ŋa̱ckɛ tha̱a̱ŋkiɛn ŋa̱ckɛ mi la̱t kɛ kɛn. Tha̱a̱ŋkiɛn la wa jiɛk kɛn go̱o̱r amɛ liath thɔŋ mi la jiɛk ran kä Jubɛ wa ko̱o̱r lakin mɔ cɛ wä jiɛk wa ko̱o̱r ɔ. La wɛ ŋa̱c in wun ɛnɛ yuɔ̱k kɛn kɛn ca ŋa̱c jakä lubath ni. Ɛn declare their side bä cɛ kɔt bi lua̱a̱ bä ɛn declare their side cɛ ci thilɛ ŋun declare ko raan mi lätdɛ kɛ mi lätdɛ mi läti. Cɛ rɛ mi cɛ rɔ declare ci duun raan bä rɔ declare. Bä raan bä rɔ declare mɔ ɛ di rɛ nɔnɔ ɛ history diɛn. Ɛ nɔnɔ go̱rɛ lanɛ math. Go̱o̱r lanɛ math bi ram mi di̱i̱t bä rɔ kulɛ declare go̱o̱r lanɛ math cɛ go̱o̱r go̱o̱r bi na pɛl go̱o̱r ji̱n go̱o̱r declare. Ruac mɔ la tëë kɔn la kut in nɛ ŋa wun bä declare la bi youth bi rɔ mi declare cɛ gɔaa. Raan mi lä lɛl ri kɔnɛ mi luɔ̱ɔ̱k kɔn lä lɛl kuanɛ declare lɛ go̱o̱r mi kä cɛ rɛ mi tɛɛ kɔn kɛɛl. Thi declare mi go̱o̱r kɔnɛ kɛ Makal Kuɔl kä thi declare mi go̱o̱r kɔnɛ kɛ Maboth Dhɔl. Ci nɛ declare ci nɛ go̱o̱r. As long lɛ rɛ mi lɛr kɔnɛ as long luɔ̱ɔ̱k kɔn kuan declare lɛ go̱o̱r ŋu. Kä luakä kɔn. Ɛn garä kɔn diaal rɛy mi luakä kɔn kuan declare lɛ go̱r ŋu. Ci declare mi go̱r kɔn ɛ. Kɔn ta̱a̱ diɛn wun that ban ti kɔw ji̱ nɛ wun jiɛ walɛ mɛ bɛ jiɛn boni ma banɛ kɔ jiɛ kä kɛn gar ti kɔn ti nhiam. Ba kɔn a jiök ɛ ci mɛn ɛ tuɔɔk. So gɔaa ni ɣöö kɔn ɛ kɛ tin wuni ɣöö gɔaa bi tha̱a̱ŋ kɔn bä. Bikɛ te jɛ kɛɛl gua̱n tɛ̈r. Ɛ cam mi gɔaa bä. The good thing gua̱n tɛ̈r nɛ kɛ ti kɔn te kɔn kɛ ta̱a̱ kɛ kap. Nɛ ti kɔn in a jiök kɛ te yaar ba ka ba nuur ba lɛl ba nuur ba kun ŋɛl bi te yaar kulɛ bo̱k gua̱n nan tekɛ min tekɛ headquarter ba na kulɛ bo̱k. Ca kä käp nɛ tɔ. Ca käp rɛy lɔkä. Ci lɔw nɛ kiɛn ca käp kɛ. Ci dhɔr ni yɛn ji̱ Pa̱a̱n Gak. Ci thɔr kɔn rɛy dun bia käp. Ci dhɔr ni yɛn Gaa-jiök. Ci kɔc rɛy dun bia käp. La Gaa-jiök ti kɔn ni kɔakɛ na kɛnɛ Gaa-jaak ti kɔn ni kɔakɛ na kɛ ji̱ Pa̱a̱n Gak ti kɔn ni kɔakɛ na kɛ Gaa-wäär ti kɔn ni kɔakɛ na kɛ ji̱ Bintiɛw ti kɔn ni kɔakɛ na kɛ Lëë kɛnɛ Bul kɛ Nyuɔ̱ŋ kɛ Dɔk ti kɔn ni kɔakɛ na bia kɛ nyɔk käp ni. La kuɛ rɛy dun. Kuɛ rɛy dun. Cɛ rɛ nɛ rɛy diɛn. Kuɔn la ni thuɔ̱k kɛ kuɔn bar la thuɔ̱k. Ɛn ti la ti ji̱ kɔn kɛ ti tɛt ni ti a kui̱ rɛy da lakin kulɛ ba nɛ kɔn ŋa̱c nɛ kɛ go̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱rä yiëë kɔn. Kɔn te nɛ kɔn kɛ kɛɛl ɛn i̱ gɔaa kɛ kɔn nɛ kɔn kɛn tëë kɛ kɛɛl. Ɛn i̱ wä ki̱diɛn ri̱t. But nɛ kiɛn kɔn tëë kɛ kɛɛl. Ɛ la nɛ kɔn ni kɔn ɛ lɛ kɛ kɔn kɛ rɔ̱dan ɛn i̱ gɔaa kɛ kɔn. Kɔn kɛ kɔn kɛ rɔ̱dan. Banɛ ŋa̱c ruac nɛ kɛ thok kɛl ŋa̱c nɛ jiɛk ar ŋuŋ banɛ ŋal jiɛk. Lakin nɛ kɔn cakɛ bi ŋal jiɛk kɛn kɛ tekɛ kɛ kɛɛl. Kɛ kuanɛ youth twice, yuɔ̱th nɛ nɛɛkiɛn kä yuɔ̱th nɛ nɛɛkɔn. You see, kɛn thikɛ nɛɛkɔn, thikɛ nɛɛkiɛn ti te kɔn kɛɛl. Thikɛ nɛɛkiɛn ti te kɔn kɛɛl rɛy ko̱o̱r ti ja̱a̱ŋ rɛy ko̱o̱r kɔn kɛɛl ti bul bi yiëth kɛ bi te rɛy White Army thil kɛ kɛ. Lakin kɔn ta̱nɛ kɛ nɛɛkɔn te rɛy ko̱o̱r kɛ kɛɛl. Kɛ ta̱nɛ kɛ nɛɛkɔn ti lär kɛ kɛ kɛɛl. Kɛn thikɛ nɛɛkiɛn lär kɔn kɛɛl. So te ni nɛɛkɔn ti lär kɔn kɛɛl ti tëëkɛ kɛɛl banɛ kɛ wä kap banɛ käp ni one side. Kɛn tanɛ kɛ two side wä mi tanɛ kɛ two opportunities ti jiäk ni kɛ kɛ. So mi dee cuɔm yɛn wä rɔ diaal wä mi canɛ raan nin. Ciɛ duɔ lɛl lan ni jɛ kɛ duɔm gɔaa. Bab lan yɛn mi wä thar Jubɛ ɛn wä Jubɛ cɛ thiak kɛ jɛ wä bɛ pɛn. Kui̱ min ɛ kui̱ Jubɛ kui̱ min cɛ thiak kɛ jɛ kui̱ min ɛ kuɛ rualɛ kuɛ lan ni duum buɔrɛ. Ɛ ba garɛ ba kɔ päk buɔr kuɛ dee buɔrɛ ɛn in di̱i̱t ja jɔwdɛ. Kuɛ kui̱ wä ni di̱i̱t ja jɔwdɛ ni gɔaa nɔ kä ko̱r. Kɛ ko̱r raan mi cɛ duɔ̱ɔ̱p mi cuŋ kɛ ji̱ mi cɛ kui̱ la gɔaa lɔ̱ŋ. Ko̱r mi cɛ duɔ̱ɔ̱p inan mi cuŋ kɛ ji̱ raan cɛ kui̱ la gɔaa lɔ̱ŋ. Bɛ kui̱ in duɔ̱ɔ̱p kɛl. Na kuɔl mi nyaŋ mi ca kui̱ ni bo̱o̱r mi dhɔr yɛn bo̱o̱r ca dee kä bo̱o̱r ca mɛ ŋueek kä yɛn ca mɛ ŋuac kä yɛn ca mɛ thɔɔl kä yɛn ca mɛ ganyni. Ɛ jɛ yɛ wä lar kɛ. Lakin cɛ kui̱ ni ɛnɔ kuɔl mi nyaŋ. Cɛ kui̱ wä thar yup min te thi̱n kä min ca lɛ gumba. Ba yuar mac den tɔŋ ni ti ba yuar mac ɛ ga den tɔŋ ni ti ba yuar mac nɛ den tɔŋ ni ti nɛn thar nɛn gumba puɔ̱nydɛ. Cia bi liŋ cia bi niɛn kɛ tuut dee gumba kɛn a wur thi̱n. Lar rɛy yɛ lär yɛn ji̱ Jubɛ. Cia bi tekɛ tuut dee gumba mi nan kɛn a wur thi̱n. Nɛn thar gumba mi nan cia bi tekɛ tuut dee kɛn a wur thi̱n. Palɛ numili. Numili cɛ ku dhaman ni ŋa̱c bi na wur thi̱n any time. Numili any time dee puɔ̱t. Kä Nimule in time da puɔt. Ŋa̱th ɛn ɔ cä kui̱n gäk ɛn ɔ cä luɔt ɛ ŋa̱c. Lakin ɛ thar ɛn in cua lɛ gum bɛ dhaatu. Bikɛ puɔt mɛ cɛ yiëë mɛ cɛ tini kɛ rual rɛy luri mɔ cia ŋa̱c luri tɛ kui̱ mɔ. Nɛ gum bɛ dhaatu. Tini kɛ ray ɛn gum bɛ bia kup riŋ ŋuɔn ɛn in ti. Mi riɛŋ ɛ kui̱ mɛ kä bia ri̱i̱ŋ kä mi riɛŋ kui̱ Uganda ba wä nyɔ path bä kä Bor ba wä nyɔ path bä kä Nimule. Ɛn ɛn ɛ canɛ jɛ kui̱ŋ lät la rɛy ŋa̱c jɛ gɔaa canɛ kui̱ŋ lät. There is no joke. Thilɛ joke nɛnɛ. Thilɛ joke yɛn ja̱a̱ŋ kä Juba, thilɛ joke yɛn ji̱ kumɛ Kiɛɛr, thilɛ joke. Thilɛ ruac, thilɛ mɔŋä nɛnɛ, thilɛ wä mɔŋä wala. Ama peace nan lar kɛ number 4, peace nan lar kɛ mi lar kɛ. Dɔ̱ŋ bi ji̱ thilɛ ji̱ IO ti wä kä peace. IO bi wä kä peace bɛ la mɛ tɔt bi rɔ pur bɛ wä, ci nɛ bi käp bɛ wä. Bi nɛ ŋor kɔn ni kɔn te nɛ dɔɔr, bi nɛ juin jam. Kɛ jiɔ yɛ kum ni dɔɔr kɛ la juɔc ram ti rɛc. Thilɛ kum a la nɛ peace, peace ci nɛ ku päl kɛ wä peace yiɛn na. Peace naŋ na luaak. Peace wa ji̱ kɛ naŋ ba naŋ ma kamɛ kɛ wä ci wä kɛ peace. Ɛ bi ri wi̱i̱ peace ba wä yiɛn ba naŋ kä ma kamɛ. Cɛ nyɛn in go̱n ɛ yɛn. Cɛ nyɛn in go̱n ɛ yɛn. Thilɛ peace mi ba nyɔk ni jɛ liɛn gal wa ran wä yɛn ŋäc jɛ nɔk ci nɛ bi nɔk. Kɛ dee dɛɛn ca kɔ bi nɔk thilɛ peace mi wa käp ni ba ni kulɛ wä gal luaak ba bu dee ɛ peace gän a luaak ci nɛ bi nyɔk nyɔk. Tɛn ni ko̱r thi̱n kä ba rɔ juɔc. Jɛn ɛ jiɔ yɛn ni mi cia kɔ juɔc kä ba yɛ juɔc ɛ kärɛw. Lat ni yɛ thuɔ̱k mi cia kɔ juɔc kä ba yɛ juɔc ɛ kärɛw. Thilɛ diɔ̱k yɛn. Mi cia kɔ juɔc kä ba kɔ yɛ juɔc. Jɛn di lar yɛn mi cia kɔ juɔc kä bakɔ yɛ juɔc. Kan kun di nya ni di ram ka tɛ ka ram ko ro bin kam information. Cɛ go bala bɛ rara wala mo ya wä jɛ information bala bɛ rara wala. Telephone diɛn cɛ ba̱ny cieŋ cɛ ruec cieŋ. So a jɛn dee lar yɛn nɔ. Ɛn wuk di cual jɔw ni walɛ ŋa̱c jɛ tɛ information ti go̱o̱r ŋundiɛn bä kɛ naŋ tɛ walɛ. A jɛn dee lar information ni bikɛ bɛ rɛy te ri pa̱ny kɛ ɣöö thar Jubɛ cɛ thiak. Thar Jubɛ cɛ thiak. So jɛn dee lar yɛn nɔ. A jɛn dee lar yɛ kä jɛn dee muath yɛ. Ɛn wuk ni nɛ kɔn cakɔ thiak cakɔ nan. Mi guɛ yɛn ni ciaŋ cakɔ nan cakɔ thiak. Baba jiɔni yɛn nuɔrä, congratulation. Ci gaat kɔn ca thar Jubɛ ca guic ɛmɛ ni rɛy Jubɛ ci na ku cup ni rɛy Jubɛ. Ci na ku cup rɛy Jubɛ ni kä Luri. Kä wä na wä rɛy ɛn Luri walɛ bɛ ci kään jɛn. Cɛ kään jɛ dee pɛn mi nan kään jɛn. Lakin cɛ bi kään run kɛnɛ muɔlɛ kɛ next week kɛ next month cɛ bi kään Luri ɛ bɛn. Jali ŋɔ ci Luri pɛn ni rɛy Jubɛ. So there is nothing mi mustahil, thilɛ mi guɛy kɛ ram dee ram wä nɛnɛ a cɛ dee tuɔɔk bɛ tuɔɔk. Jɛn dee lar yɛn kɔ mi lɔɔdun. Tiak contribution yɛn kɔ la na bia contribution bia lɛl, please. Dara contribution lɔrɛ cuc. Ŋa̱c jɛ tɛ ram ci yuɔr nɛ kɛ rɛw nɛ kɛ diɔk kɛ pem yuro kɛ pem yuro kɛ a continue ya luk kɛl bi Kuoth a puth. Ya luk kɛl a duŋ nɔ bi Kuoth nuɔrɛ bɛ puth. Kä bɛ wä puɔ̱ny ka nuɔrɛ a gɔaa ŋuɛ kɛ cam a ram ɔ bä ci ŋuɛ bi woc kä den. Den in dee go̱r kä ji̱ mi dee ŋuɛn kä ji̱ gaar gaar ŋa ka tɛk America mi gaar kä dhäl nɛ rial mi dee ŋun gaar gaar ŋa ka tɛk Australia gaar kä dhäl nɛ rial mi dee contribute. Ti kɔn ni contribute kä cäŋ ŋäc nɛy kɛ. Ti kɔn luɔ̱k ni gaat muɔɔr, luɔ̱k ni nyi muɔɔr cäŋ, luɔ̱k ni gaat dee muɔɔr, luɔ̱k ni gaat nyi muɔɔr, luɔ̱k i̱ cie nyi muɔɔr, luɔ̱k i̱ kɛ cie ruacdu, luɔ̱k i̱ cie muɔɔr ŋäc nɛy kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ go̱l nɔnɔ. Ɛ lar go̱l ɛnɔ ŋäc nɛy yɛ. Lakin lar in di̱t ni jɛn mi la di mɔ contribution ɛn ɛ wɛ kä nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Leny ɛmɛ thop ni jɛ dee muɔɔr kɛ thop ni nyi muɔɔr kɛ nya dee muɔɔr kɛ nya nyi muɔɔr kä rɔadɛ lap kɛl nɛ bɛ wä cam kä rɔadɛ lap ciëndun. Nɛnɛ ciɛ kam nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw ci wä jɛn da̱a̱n dhiec ɛ ti. Ɛ kɛ wä kä nuɔ̱ɔ̱rä. Ciɛ mëë ca ŋun ɛ nya kɔan tu diaal. Nya pi̱nä kɔŋ cɛ wen ɛnɛ Rebecca nya pi̱nä cɛ wen ɛnɛ man nya liet man nya wurä man bath cɛ wen ɛnɛ. Wan dueet ɛmɛ jɛ wä ko̱o̱r ɛ duŋ ko̱o̱r ɛ dɔɔdɛ mɛ cɛ yuɔr ko̱o̱r. Cɛ ŋun ɛn nya kɔŋ. Kä wen ɛmi kueth nan te nyandɔw thi̱n. Cɛ nɛy tëë kɔn ci yuɔr kɛ tuan dueet cɛ kuɛn nyandɔw. Ca kuɛn nyandɔw bä nɛy ti yuɔr. Ɛmɛ nɛy ti kɔn ci yuɔr kä nyinkiɛn cup ciɛ lar bä dun yuɔr piny bä ca kɛ lat. Ji̱n la lat rialu ba lat ba wä ŋa̱ cɛ rialu ŋu. Cu dual cu la puc ŋän ba ciöt ji̱ la cu lar ŋu kä ji̱n wuɔr. Ba ba ilar in wuɔr ba ŋa̱ ci duɔl lat. Cä ŋä rialu kɛl biɛ lar ba lat ba wä ci rialu kɛl ci yuɔr piny. Ci nyin ci ko̱ru yɛ tɛl. So mi ti kɛ yio̱k ku dan dhiec. Wa ku yi thiak wä käm ni kɛ thi̱n bia ciötdu gɔ̱rä jɛ ram ɔ. Bia ŋa̱c wä ci nyin ku cikɛ yuɔr piny. State ti thi̱n ɔ mɛ wi̱i̱ thil ram mi jiäk i̱ kalas bi kɔ go̱r ɛn media ti bi nyandɛ wä go̱r biɛ go̱r bi wee jiɛn kä da̱a̱n dhiec ti. Ba kɛ rial kä jiɛn ku da̱a̱n dhiec ba jiɔ jäni kɛ duɔ̱p mɛn ɛ bi nyin ku ja̱. And then ba kɛ marɛ yio̱n ɛ to ba wä nyɔk jiäk to ba nyɔk jiäk ɛ to kɛn diaal wä guäth kɛl. Kɛn diaal wä kɛ rɛy nuɔɔrä kɛn diaal wä kɛ rɛy South Sudan. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ contribution a lɛn ni jɛn kɛ ɣöö ko̱r mi cɛ ti thi̱n bi contribution bɛ ti thi̱n. Bi ti thi̱n ji̱ ram mi nan kulɛ mi ku ko̱r lɛ tɛɛr nɔnɛ. Bi ti thi̱n, bi contribute. Jɛn dee lar yɛ lɔŋ, wa lar kɛ dɛɛn, kɛ wa jiö nyiɛ marä diaal cɛ ner, mar Sadak, kä Arizona, can ci ner, can kuny ci ner, malɛ mal mi di lɔŋ. Ni diaal cɛ ner, ni ram mi dɔŋ kä ciön jɔɔ cɛ ner. Nya da mal mi di mal mi gɔaa lɔŋ, mɔ kɛ thɔm man jimɛ. Man gɔaa ner, mɔ cɛ kɛ thɔm. Man nyamiri, mɔ cɛ kɛ thɔm, mɔ cɛ kɛ thɔm. Mɔ cɛ kɛ thɔm. Ciɛ wur ma bum. Ciɛ wur ma bum. Man nyamiri. Ciɛ wur ma ŋa̱c kɛ na diaal. Ciɛ wur ma bum, ciɛ wur ma ŋa̱c kɛ na diaal. Thil ram kui̱c ɛmɛ jaal. So mɔ cɛ kɛ thɔm man nyamiri, mɔ cɛ kɛ thɔm. Mɔ cɛ kɛ thɔm man nyamiri, mɔ cɛ kɛ thɔm. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cɛ rɛ mɛ cɛ jiɔ pandɛ ni nyin ŋuan. Ti kui̱ raan, lakin mi ci thora nɔ ŋa̱c. Bi ŋa̱c ɣöö ram ɛmɛ a ram kɛl kä nɛy ti kɔn nhɔk kɛ ɣöö dee nuɔɔr dee kɛ tew. Nɛy ti kɔn nhɔk kɛ nuɔɔr dee tew. A ram kɛl kä kɛ. Nya da̱k in tɔɔt bɛ jathin, biɛ ner kɛ ji̱ kɛɛl. Biɛ jiɔ ner ji̱ Gattuaŋ. Ma nyɛ da̱k tin di̱t ti kɔn te piny thɔŋ bikɛ ner kɛ ji̱ kɛɛl. Bikɛ jiɔ ner ji̱ Gattuaŋ. Mi caŋ nɛnɛ kɛn bikɛ thom malɛ dɛ. Nya da̱k bikɛ thom malɛ dɛ. Ci manɛ kɔn diaal bikɛ thom malɛ dɛ. Bikɛ jiɔ ner kɛ ji̱ Gattuaŋ. So a jɛ nɔnɔ. Yɛn ɛ diaal cɛ lɛr kä malɛ. Nyan ciɛw kä Masir kuɛ jɛ cia but di. Yɛn ɛ gaat yɛ jɛ dɔŋ cia but ɛ gɔaa walɛ mɛ. Yɛn ɛ gaat wec dɔŋ ci but ɛ gɔaa guäth ɛ ti thin nɔ. Mɔ yɛn kɛ thäm, mɔ cɛ kɛ thäm. Yɛn tuti diaal nyan ciɛw kä Masir kuɛ jɛ bɔt ci but yɛ kä Egypt ɛ kɔ Egypt. Ca wä but na kɛ wär thin walɛ mɛ. David Nhial mal mi di̱i̱t lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ ca wä but na kɛ wär thin Egypt. So bia nɛy lɛ luäk kɛ niööth ni walɛ kä wär a wär kɛ yɛ mɔ. Bia nɛy lɛ luäk kɛ niööth thin kɔn niööth kun. La kun yɛ kɛ raa li̱i̱ŋ mi ci raa ruac kɛ yɛ. Jiɛn dee lar yɛn nɔ. Nya biɛl ga̱a̱c mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa lɔŋ. Mal mi di̱i̱t lɔŋ. Ci lɛr kä malɛ. Cɛ ner yɛn dee ni kɔn diaal in cia ben. Cɛ lɛr kä malɛ gua̱th ni kun diaal kɔn in cia ben. Jɛ nan dee lar yɛn bi cɔl wa thuɔk a lar cɛ walɛ dee lɛ dee walɛ. Bi cɔl man jimɛ mi wa thuɔk la ta walɛ bi cɔl. Wa thuɔk la ta walɛ bi cɔl. Nya tuay man tham, how are you? Ye, ci man tham jɔ, ye, mama tham malɛ, malɛ, malɛ. Nya tuay mama tham, mama tham malɛ, malɛ, kä Egypt malɛ, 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 malɛ. Mama tham. Mal ma di lɔŋ. Bukɛ di, ci nya buɔ diɛŋ jɔy, nya diɛŋ man nyaŋ kuan, cɛ jɔy. Nya diɛŋ malɛ, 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 malɛ. Nya diɛŋ mɛr mal ma diit, mal ma gɔaa lɔŋ. Mal ma gɔaa lɔŋ, mal ma diit lɔŋ, man nyaŋ kuan, mal ma diit, mal ma gɔaa lɔŋ. Salam alek. Kua ti thin ɔ ci lɛr kä malɛ. Kɛ lɛr kä mal yɛn diaal mɔ ɛŋa kɛ tham, mɔ ɛŋa kɛ tham, yɛn diaal mɔ cɛ ŋa kɛ tham. Cɛ lɛr kä malɛ, cɛ lɛr kä malɛ, nya diɛŋ mal ma diit lɔŋ, mal ma gɔaa lɔŋ. Cɛ lɛr kä malɛ yɛn ɛ diaal cäŋ ram cɛ cɛ nɛ ko ta̱a̱ gɛr a li̱i̱ kä kɛɛl. Thaban mi te raan gɛr cɛ la guɔ yɛ lɔŋ. Bia ŋa päl kä a nɛn tha̱a̱ŋ ti kɔ la ben ciaŋ. Yɛn diaal a bia ni ciaŋ a yɛ tha̱a̱ŋ kun wala ba la wä ciɛ ni wala news. News ti kɔn te thin a wä ci na yië thaar Jubɛ nɛɛrɛ Jubɛ puɔ̱nydɛ pany kä mi cɔal luri ci na yië thin. Jɛ news in ben ŋäraar kɛnɛ wunɛ nɛ gaarä kɛ ready ni wunɛ mi dhɔran na kɛ ready ni piny. Kɛn kɔn baba lar yɛ kɛn diaal tɔtɔ na kɛ ready ni piny. Wä na nɛ ŋɔa thilɛ wä mi jiɛm wɛ kɔn. Wä na nɛ ŋɔa. So jɛn baba lar yɛn na wä kɛ nɛ ŋɔa lɔŋ. So nɛ kɔn wä kɛ nɛ ŋɔa. Thil kɛ mɛy kɛlɛ ci cop guäth wa thin. Banɛ lɛ jiɛ. Ɛ yɔɔŋ ni walɛ.